To pini puthot neli Jitan Phangcho ahin pen labangso video kaselam pen puthot neli YouTube achatai along kevanthu abangke lake ilitum patumi patumidik along ilitum social media along theklonglo, je hadak Hamren along Municipal Board keklem achokomar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bainong pipedet, alangtum CEM Tuliram Ronghang aphan ning kipung lapen ning kithi chepaklanglo. Lasi labangso video theklong pen neli ta asurit detlo, je lapu-an bainong kepipe ke kopisi kecholo ma. Chiklo jon 74 la-an abainong kepipe lake lakha dam pulote 84 months pulote ningkan 7 anbak ta kelepo, ba ningkan 7 lo. Lasi la ningkan 7 Hamren Municipal Board keklem achokomar atum apreng arvo abangke dak ama chinidaklo, dukandar along tame dohet pola. Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso Municipal Board Committee along mate keklem achokomar atum bainong dolo pu ning kachethe pen pini asarvai longpo, pini hemrit aphan mate osomar kecharli aphan seta alangtum kachingthur amo aphan tame klempon longpo pusi ning cheparonglo seta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso abainong atangka abang kepipedet ajoine apreng arvo dohetpo tahailo. Lapen asomar atum tame kapacharli aphan tikukpik tahaipo. Lapen alangtum hemri kachikim aphan tame alangtum akemangpon aningkanvang ta kechunponpe lapen keplengponpe, lahai aning aduk aning ke-oi ta dopo. Hem pen dam pen hadak office along kam klem dam lapen puthot kevangthu amethang asomar aphan tame biscuit ehom kevanji aphan tame avedet ahut ta lason ta alangtum labangso media along tame chepaklangponlo. Lasi lapu-an pulote dukpikpiklo, sungpikpiklo, ingchirpikpiklo, crisis piklo. Lasi labangso aputhak abangke neli tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan ta dak pen pupo lake chokchepiklo. Kedamtang tame lason chepaklanglo, non dak Hamren Municipal Board keklem achokomar atum ason thaksi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen forest keklem achokomar atum aphan bainong kepipe aputhak tame kedamtang tame social media along tame labangso aputhak tame ningduk chepaklang theklonglo. Lasi penang an APHLC asong mate social organization tame hamphang asong tame labangso alam pudunlo. Lasi pini pu pini setame aphi abangke ingsamrilo. Lasi non tame ladak Hamren Municipal Board keklem achokomar atum bainong non longle, ningkan 7 anlo, 84 months aputhak tame bainong longledet pulo. Lasi alangtum chepaklang pen non sodak dak sulukluk ahut asabak bang chom tahai mene aning kepathi kepahamji aphan. Lasi neli ahin pen kipudamji abang lapulo, monit atum, rat atum, alangtum akesung kepho lapen kachetong aning arlo amek chepado thekthedet titi. Kedamtang ta lason libomlo, pini lo kethan atum aphan tame bainong kepipe lapen contractor atum aphan tame bill kepipe lapen akaprek kaprek statue heihei kebonai kaselam abill tame kepipe lason ta dolo. Setame lahai aputhak tame election apor 2500, 5000 kepi pen chitingnet titi. Ako puthot CEM Tuliram Ronghang aphan mesen pusi puthorong titi. Mesen ma pupo ako non abangke ako sorsar thurong. Neli kipuji abang lapulo. Nanglitum ningkan 7 mate 84 months labangso bainong kelongle lapu-an akeduk kesunglo je social media along ta chirusetlo non nanglitum kachepaklang ateng pulote. Si labangso akesung lapen labangso akaningri nangli ning arlo amek chepado thek nangji la. Non suluk sodak ahut masap o nangbang ploppo nanglitum aning kithi nangpahamji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang CEM Tuliram Ronghang mate department pen nangpapiji. Setame nanglitum matha damnon, kedamtang an kona ko-an nangtum akesung kepho ma. Pini Karbi Anglong voreng keklem achokomar atum abainong lapen 30 department along abainong lapen ilitum dak lo kethan atum abainong do-an lapen minister aphan, MLA aphan, MP scheme aphan, MAC scheme aphan, council pen kedo-an ason Karbi Anglong aphan high command pen nangkipi lahai aphan do-an ta pini ladak party kachepahaiji pu ajoine lapen party dover nangji pu ajoine pini mass joining thap amonit le ong-e tame gari akhali khali, lahai agari anam kitu, lahai aputhak avive avive si lahai pini voreng keklem atum abainong do-an tame hijik lap chupi laplo lapen khoros thap laplo. Laso apotsi bainong abangke longvangvedet titi. Si lason keklem aputhak abangke penang an kethan atum dopiklo, YouTube pen non ba Facebook pen non, mate lahai aputhak tame kejong atum dolo. Seta lahai aputhak kehingno dak ason ketheklong tame monit atum kroi thekthedet lapen chini damdedet titi. Laso kesung kepho, labangso duk kepho, labangso bainong kelongle do-an, lahai keduk kesung pho tame aning arlo abang amek abang chepadu thekthedet titi Karbi atum. Jongsi nangtum jongsi mo kevangji lang an tame lason akam keklem, lason bainong kepipe a-leadership atum lapen a-council kachari atum abangke ning dokde pulotangte nanglitum non kevangji ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke-lead abangke nanglitum ajakong do ke thang pupe pin pen, ingsamjin pen, no violent pen labangso BJP asorkar anghoi paklo-etji aphan abang vote pipedet nangpo. Vote pipedetlo pulotangte ilitum alanglitum aphan ta labangso anghoi pen paklo longpo. Kemesen abangphu aphan ingvai pen ilitum bainong ta ahokpet pen longpo. Kemesen abangphu aphan jongsi election pen elected pahaidunlo pulotangte ilitum kelong nangji abir an tame aron ateng pen longpo. Bainong ahok aron ateng pen kepipe lapen kelong nangji ateng pen kelongle alam abangke lake non het pen kalilo laso alam aputhak abangke. Kedamtang forest keklem achokomar atum aphan ta bainong kepipe lapen kelangpon pameme, mesen arisim kepipe, lahai aputhak tame ilitum social media along chepaklanglo. Lapen mesen arisim kepipe pen apot bang ketekdam pen kachesongdun athai ave pen apran kedam lason ta ilitum theklonglo. Non la Hamren Municipal Board keklem achokomar atum aphan tame 84 months, udamte ningkan throksi an bainong kepipe ke mamuli alam kalilo. Alangtum apreng arvo chiphohetpo. Alangtum kesungsi non hangjolo, social media along ta theklonglo. Lasi laso aputhak abangke aning kipung kekang lapen aning kepangsai aphan non hini nithom pen aphi nanglitum aphan nangpichom tahaipo. Sa mathatha, lake nanglitum aphan aning kepahamji, aning kepangsamji aphan chot. Setame Karbi atum abangke keduk kesung pho seta abatai batai kachiru nang setame, abatai batai kaningri nang, abatai batai kangchir nang. Seta labangso akepho abang aning arlo amek abang chepadu thekthedet titi. Kesung kepho ahut, keduk kepho ahut, un-an hang tarampo, aning chepajangjepo, hang pangtarpo. Setame mo hala election ahut abangke poisa pharo pho ba ok ethan hor ebong poisa pharo isi pen laso aning kipung kekang ke chejordetpo, chepangsamphek titi. Lasi labangso aning kang kipung abangke la-anset apot pura halaso apor ahut tangka poisa nangpi tame, cho-en tame, setame election kejok ahut la non kikhibom atum ke ane kethelo, bang kedorlo, lapen ako jonghe ta haivekji pu laso abidi aning kethe abang dokok. Apotsi alangtum ane kethe abang dokoklo. Si ilitum vote jokjedetlote alangtum ane kethe ta paklo longpo. Lapen alangtum kachepindak ta ladak paklo longpo. Lapen alangtum angthin kelangno ta ladak ke paklo longpo. Ajat ason tame alangtum katingkai anta dak paklo longpo. Lasi arpu pen kepaklo longji aphan lapen arpu kepasunji aphan ke election kejok ahutsi non abang ke kam klem nangpo. Lapu kali le pulote lake non kevangjilang an tame lason thaksi pini lo kethan atum tame kipusi teacher puchotpo, sakuri do puchotpo. Pini municipal board keklem achokomar atum tame patumi di kachethan ason thaksi chiru hangjo, ningrijo anvetpo. Pini 30 department along kedo avoreng anghoi kedo an atum tame lapu anvetpo. Lasi chingthur un-elo lake. Setame bang akhei aphan langtha. Bang akhei ke class damnoi damde non, bainong abang ke bang longver. Bang kirur mesen, bang kipi pajir mesen pulo. Ta non ke itum ke Karbi atum abang ke dak council kachari atum ke kechokche apotlo, kamathathe apotlo, amethang aphan chemathalok, rat aphan mathathedetlo. Laso apotsi chingthur un-edetlo ke. Lasi Karbi Anglong abang ke, non abang ke, voreng keklem atum tame, contractor keklem atum tame, ajat ason keklem atum tame, tame dormaha do puyonglo. Non abang ke aphu ke bang akhei si non abang ke longbomlo, itum abang ke army si longbomlo. Lasi ilitum ke Karbi atum ke kachingthurji aphan abang ke kevangjilang anta heloving lang. Laso ateng le pute sakuri do atum setame dormaha longle pulote kopi ale dolang. Keklem anam jongsi aron ateng pen pipe pute kopi akam si vangjilang. Si laso aputhak abang ke ilitum Karbi an ke chechok ta hingno, chetheng ta hingno, chiplung ta hingno, chesorsar ta hingno, chejong ra ta lapu anvetlo, ahem dampak ta lapu anvetlo, chechok hurhur chetheng hurhur ta lapu anvetlo. Lahai aputhak abang ke ilitum klemkle pin ra, ilitum abang ke ahokpet ingsamjin pen la vote kejok ahut non Karbi Anglong Autonomous Council kilit labangso MAC election ahut abangsi ilitum ke ingsamjin pen India democracy aron ateng pen vote kejok ahut ilitum mesen a-leader abang aphansi ingvai nangpo lapen laso kechokchevek kachinilor abangphu atum aphan ke election jongsi thurdu tame itum Karbi arat atum ning isipet pen ra ilitum vote pipedet nangpo. Vote pipedet lote labangso BJP remdetpo, anke ilitum labangso monit atum anta ilitum arpu pen council pen paklo longpo. Lake ingsamjin pen akachesonglo, ingsamjin pen aketheng akechoklo, ingsamjin pen lake ilitum kaparem. Laso abidi abangsi non abang klem nangpo. Lasi laso aputhak abangsi neli pini tame labangso video selamlo. Lasi labangso aputhak abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lake thepik adailo lapen letpik anlo lapen lake chokchepik anlo. Lasi non pen abang ke abangphutin tame ning chibinon lapen matha pamenon, jongsi ilitum jongsi council leadership atum aphan larli pulote ilitum ke lason thaksi kachingthur anat ma ilitum khei aphan tame kanahok abang thepikji. Lasi labangso aputhak neli kaningjepon lapen kethanpon alam jongsi nanglitum mesen lapen ning kangsam do, ahok alamlo pulote nanglitum labangso video nanglitum che-share tha. Lapen kelang milang pulote akaprek a-video tame nanglitum neli chatai along pen kelongbomji aphan nanglitum subscribe tha. Lasi neli pini labangso video ke la-ansi nanglitum athengno kevan pen neli rip-ik chekpo. Kardom.